Fai mai e whanunga le leo le Taeao Samoa o mai e se o tātou Tapuaiga le atua. Whauta o le mea matua le lei ma le matangofia lava. Pe ano nofo whatasi lava uso. Wa tusa ma le suau le lei lunga o le ulu. Na tape foi le ava. O le ava lava Aaron. Se o tātou te talo mo le ngang paia. Ala whailo watunu le atua i le Taeao. Ina wai whawhangu ilo mātou wola mai tō whanga o le pō o mawai. O mātou mua iafe le Tapuaiga o whaia nei. Se o mātou sula ailo whamaoni. Ma o mātou vi ailo silsilesi. Nā la leo lo mātou mua i whanau nau le alie. Ma whātali tali atu le mana o lo wanganga e whamalingi mai. E manava i o mātou loto le manava o le ola. Ina i o mātou whaiale nei Tapuaiga i le ava ma le whamaoni. Ia i wai mea uma i le whasilisili o lovi inga. Mātou te talo ma wāl au. E le lava le suafa ma malu e su kariso le toi tū ma le ola. Ameni. Whaita wina o tuspaia. Tusifilifilia o le nei aso e tusa o le whasinonga le tusifaita waso. Mo mai le whenga inga fau. Tuse la apostolo Paulo le kalesia i Roma i lom tāpu e sifulu ma le wha. A le whai upa sifulu ma le tolu, le whai upa sifulu ma le lua sifulu ma le tasi. O le whasinonga leo o le whaitaunga o le nei aso. Whafonga o te whaita wina na o ni nai whai upu. Whafonga mai ai a whionga pai alo tātou tua. O le nei, a wane ina nei tātou toi whaam sino ai. Ai le leina ia manatu le nei lava mea. A wane tu wane se tasi se mea e tau sua iai. Po se mea e tau teva te vailo no uso. Wo o iloma o mauti noi le lio Yesu. E le ai se mea e le anga fua. Pe tai o se wa manatu ua le anga le mea. Ona leanga i lea ia te ia. Ai a whaia pātinga aina lo uso i au me ai. Ua e le to ia mi o lofa. A wale whano i au me ai. O ia na maliu ai ke riso. Ole nei. A wane tauleanga ina lo o tau le lei. A manuia le atua il whaita wino na whionga pa ia. Tu maurila na fiolo na lava vi inga nei se iau li whavavau lava. Ameni. O le launga le sofa mamalo le atua tau taspa ia le tamaa. Ne alo ma le nganga sa. Ameni. Tu se l'apostolo Paulo le kalesia i Roma o lon tāpu sifuru ma le whaasa whaita wina. Te fia wha mafa upolo le whaiupo sifuru ma le tolu. Matua iai se mawhauwhaunga whale nganga o le nei aso. Whawhaunga o te whaita wina. O le nei, awa nei tātou toi whawham sino ai. Ai le leina ia manatu i le nei lava mea. Awa nei tu wane se tasi se mea e tau sua iai. Po se mea e tau teva teva ailo na uso. O le manatu au tu o le nei aso e tusa o le whaasinonga le tusipaita waso. E whaapelo na mamanuina. Ia amana ia e le tasi le isi. Be considerate of each other. Ia amana ia e le tasi le isi. Manatu e le to e tau whaam talaina. Le ano whale ma le o ngā tutonunga le mua au tū o mawhau whaunga o le nei aso.
O wau tātou I loa malama I le winga ma le whaamatalaina o le upu amana ia, considering. O lo whaama mawhaina, whaata waina, a toa ma le whaalolongia o le tāua o le tamari anga, o le isi o uso a tangata. Pe whapefo, o le upu amana ia, o lo le manatu whaapito, o oi ia te oi, o au ia te au. O le wha maua lunga pe whasa usili, tusi lima pe matau masei. Pe tai o le whawhita uri tele Samoa e. Ua tātou malama lama I le winga ma le whamoe moe le upu amana ia. E whainga tāo na sufi o tātou loto e whaatino maola ina isea. Le anga le upu amata melo le whaatinonga mai to tonu o le loto. Le loto e le lei. Le loto e mama. Loto lai mata te tele ai. Fo lingo le atua sisilese. La le winga. Le mawhai o na tino le upu amana ia. Pe a leanga le loto o le isi le tasi. E le mawhai o na tino le upu amana ia. Pe a noa ma se lofa whale atua I le loto o le isi le tasi. It all starts from our inner self. Our hearts. Lona winga. O le loto wa moni le alopa I le atua. O le to alapa au tama le na o le upu amana ia. Taeao le vaivainga leo o palasi e le kalesia. Ma le au kerisiano I Roma. Lea ngai e le tusi whamalosi le apostolo Paulo. E peo na whaita uina. Ino wa noi le kalesia le amana ia. Sa tu pou e tausi le vano no fo na tangata. Le aisi amana ia na fua I le whatu tua no lato fa fatu ai le kalesia. Ma tia I le amatanga ina o lato maua le tala le kerisoto e tu. Aisi a ma fua I to tonu o le loto. Ina wa whaama wa lunga. Whasa usili wa aima wa lalo. Faamisino ai tusi lima. Ina wa matau e leisi kerisiano. Le vai ingo le isi kerisiano. Ma mata foi ona tau vai le isi au kerisiano. Fa fau masaili ni au wala e to ilano. Fa leanga mata lepe ai le ola patu tua. O nisi o lau kerisiano I tutono Roma. Asi sile le foi upu avema matua. Tolu ava enga te tele lea fa e le apostolo. Le fe au fa malosi mo lau kerisiano I Roma. Mua. O le upu amana ia. E maua ina ua e le ola fe whaamisino ai. E angar whawhita uri lea wa iei Roma. O le ese amana ia le vano nofo o le kalesia. Ina wa ese manatu. Ese ma faufonga lau kerisiano. Pese I ua fete e na iai manatu malangona. Mea maala o le ola fe mai ai o le kalesia. A matau na whamasino e le isi au kerisiano. Whati nonga o tū maanga nisi o lau kerisiano. Whamasino po ai e sao. Hao ai e se e mai pauru awa. Awa ne e whamasino sino ai. Awa le tusi le lima mamatau le leanga. Ma tu wai le isi o uso a tangata. Ai au mai le amana ia e tausi ai le vano nofo. Lua. O le amana ia. O lou le tua ina ane lea. O lou le tua ina ane lea o se me tasi. E tau suwai ei lo uso. O wane I whaia se me ti ngai le isi o uso a kerisiano. Ai ia e amana ia. Sila pia le Paulo le vai inga wai loto le kalesia. Ai mai se ina o tau vai kerisiano I utaia. Sa ili se wala e whati ngai te ki kerisiano nu esi. Ai mai se foi le tau mo fai o lau kerisiano I la tau whamei le leile ta mau a inga. Ma tau waloa le sosaiete e whafauni a wala e whaaleanga whati ngā ma sa sopa I lau kerisiano o e vai ma whatau wa. Mai Paulo awar whaia le nā vai inga. Ai amana ia. Whamoe moe ia tupu le wheala whaninga. Ia mau popo le tala le leia keriso. Ia mapo le mafutanga ngata whatua tua o le tua. Tonu. Awane I whaia.
se mea tau te vai le usu. La le wingo le manatu le apostol. Ia aua lava nei avea le isi Kristiano. Maala le whaavai o le isi ino pete na ila ngona mamanatu. Ino wa manatu whaapito le isi Kristiano. Na o ia lava. Ai ngalo ai leo lo pala ma le tau mio lo ngona mamanatu le isi. Au foi nei fai le isi Kristiano maala o le pona tia. Ma le whaavai o le whaatotua o le isi Kristiano. Ino wa sa ili se ala e whaaleanga ai. Whaato in lalo tala ma upu. Olo no winga. Le ute a tō leo fi au le apostolo. Ia amana ia ele tasi le isi. E ala ile loto wa lopa wha maoni ile atua. Le loto wa wha mau lano. Le loto wa ilono fi tau siai. Wha alo alongia ma fi avatai ma fi alo lo fai. Ina wa mata mai le loto. Wa lofa wha maoni ile atua ile wha tuatua. Aisea. Ia mau popo. Ma ia mafuta fatasi ia pe o ai mangano lu fatasi le kalesia. E au no ma se fe mate ai. Pe fe fuli tua ile kalesia. Ia tangi ai ile soi fu le kalesia. Ne tala le leile ke riso to tu. Samoa e malau mai mo fa fonga. Si fa olo ma au le tala le leile. Mo oe mau de tangata le pa lupa o Kristiano fa tua ia o ta mana ia ta fa lo lungia ia ta la ngona sirio na ta lo lopa o le isi le tas fina ngalo le o Kristo o ta la le a war tau solo muai ta ua tangata la langi so uma la Kristiano e fa tua ile tua numero tasi li tau whaaleanga. Le whaia wala pio pio ma le ola fau. Ina ia ta lepe ma sofa whaaleanga ma whaati ngā whaavai wa ia le whaatotoa le isi Kristiano. Ina wa whai le awala leanga. Mai Paulo aua. Aua nei whaia se mea e tau suai ai. O le whaia le mea e tau teva. Fa mai vai ele isi o uso Kristiano. Ai amana ia ele isi le tas. Le ale tu ai ngata. Pe mativa. Pe vai. Pe mawoloa matawoloa. Le alava le tu ai ngata. O le mapoponga ya fua. Ino wo tamana ia. O le manatu fa pito maola fa sausili. Manatu fa mawalunga. Tono le ala fo ilea. O le vaaya ma le loto momo ile nei vai tau. Ile tele o na suinga talo pai. Leu tu va ma senga ma fetena inga. Fe vai ai ma fe fuli tua inga. A inga o nuo le kalesia o ai la tunua sia. Le esa mana ia. Ngalo i loto fa ma walunga. Ma le loto fa sausili. Ona amana ia le isi o uso atangata. Wale amana ia le tama. Le tu walalo ma le tu mumusu i whaiva patina. O le whautua o le ainga. Le amana ia foi le tina. Le tiu te whata i tai le tama. O le matai lana au tautua. O le tautua le matai. E o ai whanau i matua. Ngalo ma ua matau na tu tala loa le tau o le amana ia. Sa to le matua. Ai oso le fali im fala la le poto le ta o le poto moto. Ngalo le amana ia. Talu le loto ma. Yo ai le malo ma le kalesia. Wa mata ona penunu. A mata ona malue. A mata ona masopa so popa tua. Ina watusi le lima mama tau le leanga. Fainga tafo yona tato no nofo ifo. Matau tino tato sisi. Fainga ofio na tato tuwa ile leanga inisi. Ai fainga tao na tau tino tato fale tonu. Ino wale ese amana ia. Lea sa tau si aile vano nofo. Mane maupo pongo le kalesia. Asi le sila foi le fatupula ia o sauanga. Sori ngā tula fono.
La le tumu ai le pale whaamasino ia so uma e mai whea ia vainga. E a fua I se ane I whainga whaalea lofa. A fua mai le loto. Ona le ai leo se amana ia. O le isi le tas. Ta anga I whiau o le ne yaso. Whama alosi lea le apostolo Paulo. Ia ta amana ia. O le isi le tas. Be considering of each other. A mata mai whea. A mata mai tutonu o le loto. Le loto o whama ite le alopa o le tua. E a fua iona I la ngona mai loa. E a fua iona I malama lama. I ti ngā o le isi o uso tangata. Ona manino a leo le vana nofo. E a unoa ma se whe matea. E a fuanga le nao le fio mai o ke riso Samoa. O le amana ia liu tino tangata le nā le atua. Ilo ua le manatu yo tā leanga. Wa amana ia I tā ua ilo nā lofa whapale pane. Pangale tā lo whai. Toi moana le amana ia le atua. I le lota whasau sili. Le manatu wha mawalunga o tangata. Ina wa tā waso I le lofo o le atua. Ale na fio mai ke riso e whai. Ale anu wha malo lo ma wao. Ao tā ola tā wemu. Na o ai na alalanga. Fasa tauro ya teia. De onga le na. O lo tale amana ia o le tua sisiri ese. Na fuaya na au lauta malauta. Le na o le sa tauro. Tai ele ia vele vai. Male valea o le tangata. Fai maala o le wha vai o ke riso. Ele ia vele ta vai e fefe e ke riso. Ia tata fasia o le oti. Male tau pa pepe o le tunga mau pongisa. Aisia. Le amana ia na whama I te le alofa ua moni. Le fina ngalo o le atua. Maila na langa. Ia whama ngalo atu ia I lantou. Wa lantou le loa le mea wa lantou whai. Wa tau no. Whai le na Samoa mo oe ma. Manu malo sili na ta pena I le lopo le atua. Ina wa mana ia oe ma. Tanga sala I le ola I wha ele I lava le na. Ele I lava ele na I wha manatu mai I tātou. Ia amana ia le ise uso tangata. Ina wa tasi tātou ia ke riso. E ou le tala le lei. Ina wa tāsala mō. Ma whātua tua wha maoni ia te ia. Manu ia whiau matiu te. Lava singa o le anga ia le atunu ui le ne aso. Ono Yesu. Amen. Tātou vi le atua I lono mi inga. Le tolu se lau malilima. Tolu se lau malilima le vi inga o le atua. Tātou te pepese ai. Oh
tātou te talo. Le atua sisili e se le tamae whawawau. Le atua le lofa ma le lofa muti muti mali. Tala mai le langi lo mamalu. Whaalia le vani monimo ngaluenga mamana au au. Mo li mauri soi fua ma mea umore fua fua ngai lo whamaoni. Ina ua mātou au ria le Taeao fau o le aso fau. O lo mātou wola o lo mātou malosi ma le ano o whamanuianga. Wa e whafau ina mo mātou tangata. Sa mātou tau o te fo i tō whanga. Tau mate lo mātou wola pe tua maniale tua whaafitai lo walofa. Ina wala whai Samoa o le lalo langi atoa. I le file mua lau fio. Mātou tari tonu wala whai nisi whanoanoanga. O nisi wala whai ti ngā o le ola. E tai le atua e lewa o iailo mātou loto whaafitai le mautino. O lo whalo o lo o lo whae marutia le soi fua ma le ola. Whaafitai au whamanuianga ia Samoa. Le ngata ia inga tai tasi o nu. O lo watunu. Lo tangata anu. Ai mai so se toto fasa la lau ta ape I tafa e fia. Whaafitai le manuia o lo na ngata I whale ma le vau. Manuia o na lau whanua. O lo ta mau a inga ala ia nati inae. Ai mai so I lato uma wanga le lei mole ta mau a inga o Samoa. Le atua whaafitai. Wa le whalinga le o lo sili ese. O lo mamalu ma lo walofa. Mātou whaafitai le ie. A wae uina o mātou lea mana ia lo walofa. Ina wa whaile anga salama na turo I mātou I le tele o taimi. Le vau I ailo wanga le lei. Le vau I ailo walofa tu noe te whapale pale marutia I mātou. Manu iai mea uma mātou te whai. Whaafitai au whionga pa ia o mātou whai tau. A o mai I mātou le ala e au na mātou whaia. Mole no fole le ina o mātou wamana ia o le tasi le isi. A wao lou le afina ngalo mo I mātou. Whaafitai le ngalo wanganga e tu mumusu le vai o le tangata. A mai so teime e tau teva ailo mātou whātotua. Mātou la ngona le mawhana whana o ruanganga e pai mai. Si le whaafitai tong yolan saunia ke riso. Le amana ia na moni whamaoni. Liu tino tangatai ke riso. Whamoe ta pena le whao le tanga mo I mātou. Amana ia ilo mātou wolanga sala I le ola e whaavavau. Ina o mātou sala mo whamaoni. Ala mātou te talo. Tu mau I lau fio le vi inga o le whamanu mo le whane tanga. Nei maso umai o le whaavavau. Whamangalo le fonga Samoa. A wawana o mātou la langi I mātou ke usiano. O le atunu e whaava e papa I lau fio. A o leonga tusa lea tali tonunga mo lo mātou whātu o tuatu. Ina o mātou lea mana ia lo walofa. Talu lo mātou wolanga sala. Lea tuai. A lofa ma whamangalo I mātou. A vele maliuti I ngalo mātou ni. O lola toi sa I fua mamalu le tau langa na I ta pena. Whaile nā ma whamangalo sili mo I mātou. Ai sili o nai au au. Whātonu. Ma watu I mātou li mawhitanga malau fio. Au o mātou te talo. Anga le leile ne yaso maona whiang. Mauti no lama le telo fi tā ma whainga tā. Ai maiso whivesia inga ma le telo lui tau le ola. Whātali mai mo I mātou I whaiva o le ne yaso. Mātou te talo e marutia lo mātou wola. Whātasi ma lo watunu. Ina ia sao mauli mea uma. Ilo lavanga le lei. Whamanuia le Tapuaiga ne o mātou matua tausi maota malawa. Whamanuia ilo atunu umu yona tai. I ainga o nuu o le atunu o le kalesia. Whamanuia le loa o na tangata anu. O ati na e maso se au nanga. Mo le manuia o tangata. Mātou te talo le li. Ia iai au whamanuianga. Mātou te talo foi mo I lanto umu o anga le lei. Alo lofa mo I mātou. Ai mai so le nei atunu umalo na tau atina ina. Ia iai lo wanga le lei.
ma au whaamanu ianga e te toi whātumu. Mai se foi o le nei vai tau, tā penanga Samoa watani ngā mālo, whono tai o mālo le tau pulenga. Mātou te talo Lealiie. Tā pena whātasi malau fio, e te ina mea umailo file mu. Sile ona e whātau nui lo lava alofa tūnoa. Mātou manatua so se toto whāsala lau Samoa. Ele ngatai tafa e fio le nei lalolangi, o e o ngā lulue ma puno punou, e o lava I whanau I awa onga. Mātou te talo ia iai au whamanuianga. Anga le leina ia mātou whanau le nei vai tau, ai mai so le tau whaiu o le tau mawhai. Le lio mātou te talo I lo wanganga I te whamatala lotu. Ai sile ona maua I la tau le matau I la ufio. O le amatanga leo le poto. A mata e la ufio whātinonga o le nei aso le tua, mautinoa foi lo mātou whātasi ma la ufio. Ia e ulava mea uma, ma ia whāsili sile na ai lo vi inga. Mana tua e o mawhatia, o e o tinga aina, o atunu o fia ai ma fia feinu, e o fia ngai o tau o mamisa, mātou mana tua patas, pai atu lo walofa, ma vatu lo file mu. Wai wanga le lei maa lo lofa mo I mātou, so se ala ma so se whātinonga. Mātou te talo e te toi o mātou no tonu whāwau, lo mātou whālo lo whai. O le whai longo lo mātou wāmana ia, o le isi le tasi. A whai foi o mātou whita ngai, mai ei mātou le loto le whamangano, ai e sili una iei au whamaniang. Mātou te talo ia, a tasi ma le tele o manao o mātou loto, le tua o mātou wafo I lau fio e whailo finangana, a waso mātou whātau anau. Tu mau lunga o Samoa, lunga o lau fuafanga ma le lalolangi atoa, lo lava manuia ma lau file mu moni le atua le tamaa, le lo pasisi le sa Yesu Keriso lo mātou whaon. Mafutaina I mātou le mafutanga mafana ma lo wanganga e tu mawai. E o le whavavau nama. Ameni.